Is a shoppa édi willow in Inish a Tomain Chachtan Shomarjol will Innis Fashion Week fi launch show. Agus been the Hedy on shopper shot le feckle to West County ag show fashion so ní Nuacht agus larme le Carmel Vahan le Tilín chachom fi chor na bliana sha. Sé hí an cúigú blian gan seachtain tá bhégan an do chuileganna tá clúgus cáilir inis agus be go leor bí ar siúil an seo be tunán teachta agus cóirle á áil ó therapeurí grúige agus ó therapeurí áileachta be glaidú ar airís má shoppaí agus a ríide is déise seo go na gnóna áitiúlainn inis agus go bhaintú na hínse agus an phobal gutain in éireann tacla céile agus salta bhaint as an ócáid seo go háirid sa cúlú eicnaíochta atá an for láthir. Agus níor chuirsaí fashiún agus stíle bháin atá imeachtaí na bliana seo. Well, mbliana tá míad chur béim ar chláinte an duine chomá leis an fashion cinnte agus an seo i bhéad a síospa tá cairlinn sláinte chur siúlagan teachtain seo agus féile aon duine bula seach fir agus maná agus féile le chur hábhíonn só agus tá gí agus gachrú cinn seo chun láinte duine chun cín. Cuirsaí scanán inis agus tá féile scanán clúnóis a gunda bhainechan faoi lán seol a láthair na huaire. Tá siad a ceilúir gemlíana ar a bhód an mbliana agus neart scanán simú le feiceáil inte. Is an muhíal a gunda lítrama a bhééis an Cultí Festival ar siúil an deir seachtain na Boinc seo agus mar is an dúil bé rion na Gultís á Rachtal agus gon céadú an mbliana tá cad ag rá páirteach lecha sa gomórtas Cultí Calí. Agus le ceir dhéanana ar ichas a héon bliana bhainithe rachtáil for críomh cathab imecha na héireann freisin mar chuid gonéile. Gur sligach linis áise chuú túús le Sligo Live J Marshall caite agus tá ceolchormacha agus sesiún ceol ar fud an bháile an sin faoi láthir. I meas na ceolchormacha tá Elvis Costello agus Katie Tunstall. Fós le hiocht tá críomh damda na Fiddle Air agus a ríis mlíana tá nascion take le ceoltarí na Halban agus bé lehéidí Rachel Samani agus a banna ag casa ag Sligo Live. Agus a Laurenaini san líthe mórach sa model acoustic bé Seamus O'Beglioch agus Tim Eady. Bén gig le feicil bo ar livetrad.com. Sin agé é ó Innis Fashion Week an seo in Inis i gunda an chláir, go dtíon teachtain se thugann bhíigí deangálam ag imeachtaí ag TG4 stad.ie.